MLT 2024. I'm Crazy Crew. Yo. It's 2024, ngisasekhona and I thank you God. It's 2024, ngithatha i-fall ne-CD estall. Mele uvuke uyithole, mele unyuse score, mele unyuse i-fall, mele ubuye hard like they never seen before. I'm proud to say that bayajabha babesibek. Man, I'm proud to say that manje umzali uyamamathek. Wena udlala careless, wena got zombambathek. Mina ntwana, it's painless. Mengibona nina nihlek, manje sifaka lama-cent, thatha intwana siyifundise thina, sifaka na eskel. Wena qala uyilungise, machera funa lama-cent, ngathi mina onuskhindi manje phethe saphesheya and anitholi ishintshi la. Hope you get the picture, man. Try and be a bigger man, try and be a bhuti ethatha intwana iy'nike isinkwa, man. Try and be a bhuti ethatha intwana ey'nike i-picture, man. Zingaqala inkinga, man, impilo ivele inkinga, man. The fuck is going on? Kwenzakani elokishini? Wena guqa uthandaze, ubeke konke enkosini. Kumele ubuye ufakaze ngalo mfethu sebhokisini, khalwa njalo elokishini. Elokishini khona amabhuti amapantsule kasikashuba, sifuna ukuguda la makhruka masedlula, kukhalwa kuphela, kukho ukuthula. Sifuna imali, akukho okunye, ngakho singena kuma-trouble. Abahambile abasabuyi, bakhala kuphela abasathuli. Mungena mali abasakufuni, qhuma isibhami asathuli, neqinisa abasalifuni, nakho ku-right abasakufuni, abasathembi benzokubi. Abafarasi Israyeli namaJuda naseGibhithe nayo Mose babemjuda. Thatha i-crown ngifice ihleli, ngayidasiti dust, yabona inesikhathi ihleli khabetheni. Ngibhorekile ngihleli estezi, kusipitha imfezi, ngizama ukuthola inkinga ikephi, inkinga iphenti. Funda ukuqhoqhoshe lana ukuthola itifiketi, yeah. 2024, still here, still killing it. MLT, real shit. Here again.